Martha Koome na kinya uria wari minista wa kithomo Jacob Kaimenyi ni boritie Amiru kurumira njira ingi cia kuthiria magamba untu a koti. Bakiaria kiri kurugurwa kwa iuku ria Zablon Thamburi, nirio The Mugwe, atongeria baba baugite Amiru ni bari na njira cia kuthiria magamba, na bubu ni untu bubatere kwithirwa bukithingatirwa. Anthony Kathenya na wina nteto nkuruki. Bakiaria mamburani ma uruguri bwa iuku ria uria wari Bishop munene wa kanitha ya Methodist, Zablon Thamburi, iuku riria rinenkeretwe riitwa The Mugwe, na rikirithagia untwire bwa Amiru, ndi ya uria wari mutongoria wa untwire bubu tawe Mugwe, Jaji munene Martha Koome, na uria wari waziri na ambassador Jacob Kaimenyi, na uria niwe Mugwe wa Amiru thaa ino, riu ni bauritie Amiru gutumira njira cia untwire ta njuri ncheke na mugwe, kuthiria mpathu na kugita magamba kiri mathina maria makumira. Withire buu bwetu bwa kuthiria magamba na njira ikwariria na kwiganua i njira injega mono mono. Magamba jetu jaria jatugwete family ja succession. Riria antu bari ba nja imwe, ibubwega bakaraniria na bakaiganua na bakagwatanira. Twitikanirie kwi gintu gwitwa alternative resolution mechanism. Na narua twina heshima rinene mono, twina Chief Justice. Na kuuga akauga kiumia giki kana ruarua mono, batima na Chief Justice cia dunia mzima, cia Afrika mzima. Kugita atia? Kumurika guciuria atiri, iri ata gwakarire nontu mubeberu na inya ndini iria ciejire ciatuma turauma mukaro. Kuringana na Jaji Munene Martha Koome, Jacob Kaimenyi na Zablon Thamburi, ona kethirwa Amiru ni bamukirwe Kristo, kwina ubataru bwao kurega kwiyoni na aria baumite, amwe na untu uria buria bwatigagira kwina ukiri na ngwataniro. Kinya kuthaka wi mwonoku atia, ririkana, teka tutatwira Murungu. Na kwithirwa bwina mugwe, kana kwithirwa bwina untuure bwenu bwa zamani, na tukenderea bu, tuti magwiria. Lakini antu bamwe nukuuga bakiuga, "He, he, kwithirwa kwina institution mugwe i retrogressive." Aibu kibo. Akuru, nthaka, aari na ekuru, kwethira kwina heshima gatigati kao, na bakethira baritani heshima, kwendana, na heshima inya ria into bia muntu uria ungi. Akristo kana Aislamu batiumba kuurirua ni naria baumite, tontu naria baumite inao bamenyere Murungu mbere, na bamenyere Murungu kinya Amiru baiji Murungu mono. Kinya amishonari batireja, Amiru baiji Murungu. Akiaria Professor Zablon Thamburi, mwandiki wa iuku riri ria The Mugwe, ariuga ni witikia ati iuku riri rigatumirwa na kiri macukuru kuthomithia Amiru ntwire bwao. Kwou inkuthugania, ingwitikia ati iuku riri rigateithia antu babaingi kumenya naria baumite, na aria tui tumite turi Amiru, na uria twijite mwanka twakinya aria turi nandi. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.